Makaitampukan, kadagiti agduduma, apasamak itibiyat. Mang tadrayaw, kan liwliwa, kada kayo pagganmi adumdumngan. Paglinglingayan, kabayatan tiin kay panagtrabaho, ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Dahito'y laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Ay nawaw, asino ti sirip-sirip iti tawa si Kanora? Ay kwa, nakariing ka magayaman Peter. Ni Emilio nga asawa ti karoba tayo, ti sirip-siripa man niya. Saan ah? Di ka man naglibak. Nakitak lang arudan. Agpudno ka man kanya. Kursunadam ka di tayo nga Emilio, ha? Kamaliti pang panunutam. Sana siyak ti pagpungpung tutam kunak tumay. Hay na, bigbigatan anapudot ti ulom. Anya lakit di mat ti kasta, Peter? Saan ka makangag na ammom lang tararamidam? Imbes nga gluto kayo ti pamigatan tayo. Sa balit in-into naram. Feeling dun mo't. Anyat ko nam. No, anya tinangag mo kat isaw. Anya manan, ti diyo nagkinaawatan iti asawang Peter. Agraman day taabanag. Pakibiyangan nyo mo't nanang. Wala, tasaan anasaya at nga apaam ni bakit mo? Bigbigatan anak kapigbig sa tisaw. Ninanang mo't. Saan mo't akas taday di tatang mo? Ni tatang day jay. Di nak ikumpara kang kuwana ta sa balak mo't nanang. Pangaasim man, tagpanunot ka na imbag. Amangan kit din kursunada ni bakit ko ti asawa ti karupa tayo. Oo, tila ibagbagam mo. Amum abisi ni bakit mo. Awanan oras na ngaglalaki. Nakitak nga road asirsiripon na day nga Emilio. Nasaya at atao ni bakit mo. Jack pa dyan ang maaramid na timang lukukan ka. Kada kayo adwa, sika ti masapol ngagbalbalew. Tulungan mo't ni bakit mo ah. Oho. Oray na minsan, Jack pa'y nakita naglutaw, naglaba, wano naginaw ka iti plataw, feeling doon ka dito'y balay. Nasapa ka mo't nagawid ita, Emilio Lakay. Wan tawanan ti maaramay. Nag-aawid mo't langan ni boss bakal. Aya? Well, masapa kami kanulangan, itong biga. Ayun gayam, at taginatan ko merinda para kang ka. Nagmerinda ka pa Apay agim matang kapay laang ngamin. Wan taam mo ka paboritom day ta. Iso pa'y kit di ang naggastusan. Sagpaminsan laang may pakay. Ala, agyaman naklaunay, tanalagip mo tigim matang iti paborito ka merienda. Awan anyaman na bakal. Basta para kang ka. Aramida. Makikaarubak pa'y man nanang. Ijay, Di tayan da Mari Flor laeng. ay nawaw, asidag laang magayam, apay ngagpakada kapay laang. Una atap no amuyaw. Itugot ko ti apuyaw. Sige laang, saan mo't adakas ti makikarupa? Tinapatag kat saan abiyag ti sabali a tao ti pagis-istoryaan niyaw. Saan mo ki di nanang? Saan mo't amaritis ni Mari Flor? Agawid ka mo't laadagos. Amang ano agawid ni Peter kat agungot no awan kami ang madanunan na dito'y balay. Siya kung ti makaam nga agpalawag kan kuha na anak ko. Ang sabali ti ugali ti anak yun, nanang. Ungtak saan amabalin at tilaang kayat na ti masursuraw? Nangalalaan namot ngay itilaing nakas jay. Sapay la kumaat agbutang kada kayo, nanang. No siyak ngamen, di nak ipangag. Kumusta kayo matan kinila kayo mo, Marinora? Nangagmi ti panagap-apayo idi namin sa ngaldaw. Kat no inaldaw nga agsubang kami, Mare. Kasano mo ngamen, di na amot ar-aramiden na. Ay, una yan tikas na klase ti asawa, Mare. Naku nampay, at dansamo nila kayo mo. Adda, Mare, nasapa nagahoy ita. Anya ti mailuto si da bakal. Kita ang matan ano anya ti adda dita. Amang ano di mo kaya ti iluto. No anya ti adda dita, isulatan ti ilutong. Pasensya kan, Amare. Iranrana mo nila kay ko.
Okay laang Mare, maawatak mo't. Naimbagkan ka at agluto nila kay mo. Unmut kit di mare. Tulungan nakmat no saan abisi. Talaga a responsable si ka. No daduma, iso pa yan ti agsagad iti paraangan nyo. Ayun sobra mare. Awanan maibagak kan Emilio, tatalagamat ang mapangnamnamaan. Umapalakman kang kamare. No asawa ti saritaan kat nagasat ka. Saan akas kada tao nga agmamalas? Una yan, mare. No katugangan mo ti pagsasaritaan, nagasat ka, tanasing po ni Nana Tinang. Ngam, no asawa, sakit ti ulo nila kayo mo. Siya kun ti agluto, Nura. Siya kun nanang, agbuya kay kit di ititibi na awan aramidin nyo. Ay naanak ko, siya ko, tapno makainana ka mo. Ado tili na ba am itay? Nalpas matan. Di mo ipilit ti kayat mo. Sakpay lang tagluto ko na mo. Sigurado kayo. Wan, napigsaak pa'y mo. Kabailak ti aglutoan niya. Agyaman naklaunay ananang. Ay naanak ko, awan rumbang apagyamanam. Takanan tayo mo laang ti lutaw. No awan kayo, ang mga nukarkaro ang maistresak. Adda laang ditaw, di ka madanagan. Taaging ga si bibiyaka. Saan ko akong sinsyon ti aramid ti anak ko. Diyak kayat amarik nam ti sakit tinakam nga imparik na dagiti katuganga kanyak iday. Ha? Amok tirik na ti maaddaan iti katugangan adakes ti ugali na. Iso asika, no agbalin kan tumot a katugangan, pilyam ti agbalin a manugang mo. Daytay nasayaat ti ugali na. Ay no, anyat aramidin nyo, nanang? Saan ka matabulsak, Peter? Kit-kita ang maglutluto ak. Apa yata kayo taglut-lutaw? Dakas ay ano siyak matagluto. Ay ni Nora yan. At dayjay sala, agboy-boya iti TV. Na, talagang awanan ba hindi dya babaya? Ay bayam, tapno makapag-relax mo't ni bako mo. Amo na nga dan edad yun. Ngamda kayo pa ilaang, di paglutuan na. Siya, tinagboluntaryo nga glutaw. Ngamain, adaw tilinabaan na itay. Oray di na ibaga, ang muklatan anabannog day jay. Si kanto mga min, di mo mo't ko na at tulungam ni baka mo. Na, tabahasol ko pa'y gahayam ita. Agpanunot ka iti maminribo kunak manen. Si ka ti padre di pamilya. Iso nga aramidem kumamot ti pagrebengam. Agbalin ka nga ulidan nga ama ken asawa. Pare Emilio, Ngay, si kamagayam pare. awan sa mga trabaho mita pare. Di off ko pare. Apay ka day. At ginatang ko nga arakan pulutan. Ha? Ay no, amo munti kahit ko mapasamak pare. Pasensya kang pare. Ngamdak kayat ti agsat. Sagpaminsan lang mat pare. Sigagad di mat. Jak kayat pare. Agbiro ka lang iti sa balik at duam. Kabutang mo ni bakit mo niya. Wala. Agungat lakit di day jay lumaparte ka. Sige, hala. Iti ayan da pare greglat anti papanak. Under kamot gayam. Anyat imay imbaga ti kaaruba tayo lakay. Agsat kami ka now. Ijay? Dito'y malayaan. At daanak ng pulutan at ginatang na. Ay una yan day ang tao. Sa anak lang nga imanugaw, tamok ti ugali na. Amangan no mabartek kami, kat aglaban kami kit di ta paraangan. Naimbaglaangan at taamom ti inaramid mo. Wala. Narigatan ba kay? Namiditan pagsaritaan ti may papan iti day tabanag. Mala, mangan takiting. Mangidasar ka nga rudan. Tamabisbisina ng tang. Mala, intangarudan iti kusina. Itay pa'y analuto ti karnet baka ginatang mo. Under mo't gayam ti asawa ti karuba tayo nanang. Ni Emilio? Ni nanang nga talaga. Isudalaang mo't ti karuba tayo. Ay nawaw, undermot nga ibagbagam dita. Wana, tadi na mo't kahit nga agsat kami. Kabutang na ni bakit na. Kasjay ti ulidan nga asawa. Ya, anya? Naimbag ni Emilio nga asawa ti kaaruba tayo taam mo na aramidin na. Saan asakit ti ulo, taam mo na ti dumngag kan bakin na. Saan akas iti daduma dita.
Under kanumot tikas jay nanang. Patpatsyamag. Tapno ibagakan ka. Awan tinasaya at apagbanagan ti asawa at tangken ulo. Adula amin. Adda nila kay mo, Marie Flor. Awan mare, nagtrabaho manen. Nilakay mo nga eh. Adda ije balay, Mare. Nakaturog pa'y laeng. Nahangover samot mare. Ay nawaw, kasano ana amuam, Mare? Wen atay ayaban na nila kay ko nga agsyat idi kalman, ngam saan nga manugot ni Emilio. Nahangover iso aday jay, naglangan manen. Masansan matan ti panaglangan na mare. Linawas samot ten. Day tangarod, Mare. Madanaganak, ta mga nuawanan sweldoan na. Sapay adumat ti paggasgastusan me. Kasaritam mare, bareng mauman no ulit-ulitem. Kat no nagrigat akasarsarita day jay, Mare. Isupay ti makaunget no kasta ang mabagbagaan. Naimbag kan lakay mo ata no aday bagam kat dumngeg. Wenmet mare, oray kaskasano, dumngegmet nila kay ko. No daduma, oray saan ko nga ibaga kat amuna tar aramidan na. Si katiswerte, Mare. Ay, bagik ti umapapal kada kayo akaaruba me. Nanang, Ninora. Apay ni bakit mo? At alam na pati pagsaritaan me. Ay nawaw, may papanitian niya. Basta. Nora! Nora! Rumor ka man dita! Kontrolem ti busis mo, ta nakaturog ti putot mo. Awan ni Nora dito'y balay. Napananaya. Agsibog ka na o. Amumot ang nagmula iti pichay. Makarurod day dya babae. Agawid lang. Makita na, ti birbiro ka na. Mangibabayin kalaunay mo. Ay nawaw, di nakrangrangan tanabanuga, Peter. Anya daday ti day dya nga Emilio aya, ha? Naa, apay ni Emilio? Apay nga ikumkumpara nakmatan kan ko ana. Ket, anya di pagpupudutan ti ulom Awan karbangam amang ikumpara kanyak iti sa bala tao. Nasakit lang ang tinakam mo. Ngamin, pudno ti bagbagak. Talaga mat a responsable ni Emilio. Linak ikumkumpara iti asawa ti karuba tayo kunakmay. Ay nawaw, no di mo kaya ti maikumpara. Aramidam nga ro ti pagrabangam. Ibabay nakmat launay day dya Anora. Pudno mo, tinsawang na. Anya ko matipagsakit ang tinakam mo. Diyak kaya nga ikumkumpara na kiti day dya nga Emilio nanang. Umapal nga rog iti asawa ti karuba tayaw. Saan mo ta gwapo ni Emilio kay? Ay, awan mo, Peter. Pudno man, gwapo day dya aya. Alama, Apay, sika, gwapo ka. madlaw mat nanang. Piling ka mo. Talaga nga umapal ni bakit mo. Nga may nasingpet kan responsable ni Emilio. Asino matisan nga umapal no kas ti asawa ti karuba? Uray asino mata? Maiparbang nga raw nga ikumkumpara na iti asawa ti karuba nanang. Di mo la maaklaw nga adayo ana sa isaya at ni Emilio ngamsi ka. Iso akasta ka. Agsakit mo tan tinakam mo. Mas daawak man iti day dya Peter, Flor. Bakit? Apay ni Peter. Kadinak mo tin pagan anaw. No iday kat kanayon apansinan dak tunggal lumabas iti paraangan. Itakit sa anan. Amangan no gimura mo tangkan ka Itan niya agapo kumamay. Day tatijak amula kay. Iso ati kasaritam. Di nakmut nga rin pansinan, bakit? Damagam to kan Marinora no umay manan dito'y balay. Mabainak ang mapandita balay na. Taadamot ni katugangan na. Amangan no kusilapan nak nila kay na. Adaman kayat ko asadod-sudan no okay lang kan ka Marinora. Anya day tamaray. Kas lagi mura ngamin nila kay mo kan lakay ko. Di nakanumot ng kasarsarita nila kay ko. Tama ditirik na. Di na kaya ti maikumkumpara kan lakay mo. Anya? Pudno day tamaray. Inapanak tupay idi may sang aldaw. Apay kanong ikumkumpara kin nilakay mo. Ay, una yan. Day talaga yung ti makagapo. Iso ti ayan ti parikot. Di nala ang maaklon a responsable nila kay mo ngam iso. Mabaling ka ding agsarita ta, pare Peter. Awan mo't amok abasol ko ken ka.
Awan matkid ni basol mau. Adala kaya tungay bagakan ka. Anya da ita? Amok ang nasakit tinakamukan niya. Oray di mo ibagakit mariknak mal. Kahit Di na kumagurahan na paray. No ikumkumpara na ka ni misis mo kanya. di mo ammo ti marikrik na kita. Mawatan ka paray. Amaw ka nasakit tirik na ti maikumpara iti sa bahala ang tao. Ng basol mo nga men. Pudno di ko nada a case to case basis. Maikumpara ka. Nga men, sa bali mo talaramidam. Anya? Di mo ammo nga iwanan ti pamilya. Nangrunan di bakit mo. Iso siguro am arabid na ti mangikumparakin ka. Tamadis-dismaya iti iparparik namkan kuha na paray. No sakti si ka. Agbalbaliw ka. Tapno naragsak ti pamilya. Bakit? Agkapi ka pa eh. Intimplahan ka iti kapem. Ha? Awanan pagdanagam. Tanakaluto akmat langin. Siya akong din nagluto. Tamok anabannog ka anang isursur iti pitchay alakom. Ni nanang ngay, At iti salas. Agbuy-buya iti TV. ti anak ta. At itayan ni apong na. Muto yung takapik, ta ijay salas latan ti pagkapyak. At damot lang tinapay mo. Kahit mo? Muto yung arudan, agyaman naklaunay Ay na. Manipod ita. Pagserbyan kamutan bakit? Tulungan ka no sa anak kabisi. Tapno kawanin makagapo nga umapapal ka iti karuba. Kantap no dinak ikumpara iti sa bali at tao. Nasakit nga tati maikumkumpara bakit? Ay, nawaw! Tulungam ni bakit mo. Aramidam ti pagrebengam kas ama ken asawa. Iti kasta ket agtalinaed ti ragsak iti pagtaangan yo. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Ay, nawaw! Programa apakay tampukan kadagiti agduduma apasamak iti biat. Mang tadrayaw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngan. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay, nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaan nga ipakaam mo nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite. Awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sabali manen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Bakit? Agrubwata kaon. Ay nawaw, nasapa ka mat ita, Gino lakay. Adang aming kanyak titulbag ti upis bakit? San mabalin amaladawak? Tamangan no adda maibaga ti busko. Sa bagay nagbalon ka di. Huwag bakit? Siya akong din nagluto. Tamok ka nabannog ka. Iso asaan ka arining itay? Pasensya kan lakay. Jakmot nga min amo amasapa ka ngagtrabaho ita. O, kilaang bakit? Mauwatak mo't kit de. Amo ka mabambanog ka mo't laeng ang mga asikaso itanak ta. Agyaman naklaunay, tamaawatan naklakay. Awan rumbang apagyamanam. Ta responsibilidad ko ti tumulong ken ka. Sige, agrubata kon bakit? O sige, agan-anad ka Saysaya atom ti trabaho, tapno maipromote ka mo ten. Wen, numabisin nga, umuna ka lata namangan. Uray di mon urahin dananang. Taal dawon ti panangan dagijay. Setting pretty manay ti manugang ko iti sopa. Pasagidak man bareng makarik na. Hay! Makabannog laki din ti agdalaws. Ay, anday ka Tisikat ka Siya kun ti agmap no nabantay kayo nanang. Ha? Nakaturog matan ti apo ko yung awanan ti aramida. Ay nawaw, sigurado ka kaderi Wun sigurado ak nanang. Alaman nga raw, si Kati agmap tanay. Nasakit mo ti sikat ka. Si Kanti makaamong agdalaws. Wun nanang. Ay wun gayam, dalo sa laangan ti banyaw. Ibras mo tapno na dalaws. Wun nanang, siya kun ti makaamo.
Agraman dagiti pigadan pakilabam taw. Ni, kailablabak lang ang dagiti pigadan, nanang. Narugit nga rodan, masapul mailabamanan. Ano samlatan Di mo't imbagam itay asikati makaam mo nga agdalaws. Ay nawaw, nadalus mo't ti balay, nanang. Siyempre Sino nga'y tinagdalos? Niriya manin Ay nawaw, mayat mo't gayam, nakalibre tayo, ta free service mo't tamanugang yaw. Shh! Kontrolam ti boses mo, ta ang mga numangag na. Ustula ang gayam, anagnaad da dito'y balay, nanang. Adda agdalos, instant babaunan ko naman. Wina, adda ti agdalaws, adda ti aglaba, adda ti agluto kun adda agpalingkay. Ay, nanang, saan tayo amabannog unay no kasta? Makatipid tayo pa'y, ta saan tayo mat-asuswilduan ni ipagriya? Nakunampay ulayb anak ko. Mayat, nanang, kaslang madam kayo matlaang ta pagserserbyan da kayo mat ti manugang yaw. Uto-uto mo nga minday jay. Ay, kayat na siguro, ati agpa-impress ka na kayo, nanang. Gusto mo kiday, tapno ka na yun anadalos ti balay. Naimbagngal daw yaw, nanakune. Kastamot kan ka, Olive, nakaw. Nagbanglo ta ginatang mo, Ay, nana. Tinunaw, isuman ti sidaan may. Ay, naimas day ta. Nana, mayat ti timplada kagawad nulay. Ipadas yaw ti gumatang kadakwada no kwa. Maiparit mo titinuno kanyak. Uray kayat kau, saan amabalin ang mga anak? Tamangan no kumaro ti an-an na yaw. Ay, dayjay lang, nana. Anyang aminin ti gatangam na kau. Ay, kwa, ikanak man iti soft drinks, nana. Anya asok drinks ti kayat mo. Jay koklat ta, nana. Tay dakkel ti itad mo. Mabiit lang nga raw taalaag ti gatgatangam. Naimbag lang ta nakaturog ti anak ko. Masapon nga agawa ak ti agkunay. Iti kastakot malpas ti trabaho sakbay amariing ti uping. Mga naon! Amangan ket dino adda maibaga ti katugangak no ipaaw-awer ko ti anak ko. Ria! Ria! Magmangagnak ka day! Apay ka dinanang. Aging tutulang ka man ditan. Mangantayon ko na. Sige lang nanang, umuna kayon. Ipalpas ko lang tar aramida. Taamangan numariing ti apuyo ket sa anak pa'y analpas. Okay, adakan ka day ta. Mga naktulatan kalpasan ti trabaho. Anusak pa'y laang ti bising ko. Apay ngamin ang masapol nga ayaban nyo dayjay areya, nanang. Wen atap no din na ko na. Ay, nananang, jak kayat akasangsango dayjay babae. Ditan pagsaritaan day di Aria. Mangantaki din. Kasla na imas ti ginatang mo asidata Ay, talaga naimas, nanang. Tinuno ko naman. Ang mga numaibustiin na puy kansidano ko Awam mo't dakas, nananang. Kansyak mo't tigimatang iti sida. Siya bagay makidi Makaamumutin ni Ria no anya ti kayat na asidaan. Ay, nawaw, gumatang mo't Sigurado nga dain padulin ni Manong Gino akwartakin kwa na. Sigurado day ta. Ibusin takit di ti ginatang mo. Makaamumutin ni Ria itibiyag na Saan mutin nga ubeng? May sa dosena man nga itlog na nakoni. Ay nawaw, an-anwam ti itlog, Rhea. Iso ti pangaldawak na. Apay ka di. Ay nawaw, agdamot ti tinuno aginatang ni ipag mo Olive itay. Ay iko nga min, nana. Apay, di da ka kadimbat yan. Para kadakwada laang nga aginati ginatang na. Kinapudno na, nana, saan ang mabalin nga agsidaak iti tinuno. Adda sakit mo ay? Ninaanak ko ni mat. Nagado asal sa ludsudan na. Tamakadlawak mo taon. Okay, aklang, nana. Di nakapagdanagan. Ay, gayam. Adto'y tibayad ko iti may sa dosena nga itlog agat-gatangak.
Idulin mo manan bakit? Nagsweldo kayo, lakay? Wen, naala kong ti sweldo. Ket kas iti sigod, si kamanan ti mangidulin. Agyaman naklaunay, lakay. To'y nabate, para matitiabasto tayo. Ay, muti nga ruden, ta siya kong tagpalingki. Ni Olive Latan. Ay, nawaw, siya kong lakay. Diyak kayat nga da maibaga ti pamilyam kanyak. At damot ti anak tangaw awirem. Ipaaw-awir ko pa'y laang kininanang ano rumwarak. Sige. Sika ti makaam mo bakit? Ngamno di mon kabailan, di mo ipilit. Ibaon mo latan ni Olive. Adda ako, nanang. Ay, nawaw. Apay, asla nakla at kamit nakakita kada kami iti kaanakam. Apay, adda kayo ti mga awir iti apuyaw. Wala ata ada na panad ni Ria. Ay, nawaw. Sa dino tinapanan na aya, nanang. Ammo na abakit kayon, ngamban no ganda kayo pa'y lang mat. Isu ti nagpalingkay. Kastagayam. Kunakit din no nakikaruba mutan. Ungtak ano makikaaruba pa'y laang. Nasaya at mata na panunot na tinagpalingkay. Tapno saan nga isupay apang panunuta. Wala, siguradong ada kwarta nga inted ni Manong mukhang kuana. Kasta ti mayat, aramidan damat ti responsibilidad da. Ngamen, libre laang ti panagnaed da dito'y balayaw. Isu ajak kayat alumasin da, taawanan ti aggunay dito'y balay. Di yung ngamin ida papanawon tapno adda grocery kan agdalaws. Jak lakid di kayat asyak ti mga ramid iti amin, nanang. Kunak tupay, si Katisar Saronwak Ria anak ko. Ni, kumusta kayo, tatang? Nasaya at kami mat. Kumusta nga iti kasasaadyo ije balay ni Manang? Nasaya at lata. Nasingpit mati asawa ni Manang mo. Kat sa dino tinagkapon nyo, Napanak lagi matang iti agas ko. Si Kangay, nakikyanda akmat tatang. ay nawaw. Si Kansamot ti Kanayon ang makitinda. Wala, tawan mo ti sabali anam na maenda. Siyaklaang matatang. Amangan kunak no marigrigatan kamutan ni Chay. Amangan no saan anasaya at itrato dakeng ka. No kayat yaw, di agpatakdir kayo iti kalapaw yaw. Adamot jay daga atawad mo kada kami. Ay nawaw, okay aklaang tatang. Kabailak pa'y mat. Agpatakder kami to iti kalapaw mi, no adda budget mi. Lakay, adda ko makayat ko nga ibagakan ka. Anya day tabakay. No okay lang kan ka kat agpatakder ta ko maitibalay ta. Ha? Tapno lumasin tayo. Mano atawan matan ang makipagnanaet tayo itibalay dagiti dadakkel mo. Kurang samot ti budget tayo bakay. Adamot ti daga atawid ko. Mabalin tayo ti agpatakder ijay. Uray simple pa ilaang ti ipatakder tayo Adda ka di parikot bakay. Apay akayat mo matan ti lumasin. Awan matkit di lakay. Kayat ko laang ti lumasin. Tapno masurusuro ta ti tumakder iti bukod ta asaka. Sapay la ko mata umanugot ka. Nanang, agpatakder kami iti kalapaw mi. Ay nawaw, pangipatakdiran niyo mag, ada ya dagayaw. Iti daga ni bakit ko nanang. Daga ni bakit mo? Wain, iti daga nga impatawid dagiti dadakil na kinkwana. Sigurado kayo kadi iti kasta plano yaw. Ada kwarta gastusin yaw. Simple laeng akalapaw ti ipatakder mi. Ada mo ngamin to'y balay apag naadan tayo, Gino. Napagsaritaan min kinireya ti may papaniti kalapaw nga ipatakder mi nanang. Di kay man agdarasudos anak ko. Kasla di umot kayat nga agpatakder kami ti bukod mi abalay nanang. Apay ka di? Ay ko Saan akasta anak ko? Pampanunutek lang ti gastos yaw. Ngam ada kada kayo day taa. Da kayo ti agdesisyon para iti bagiyaw. Awanan, nanang. Gimatangdan iti materyales. Kasano nga roden data? No apay ngamin, adeyo idalinapdan Kinasaritak mo ni Manong mo. Ngam talaga adisidido damutan. Ay, awan nga ruden ano kasta, nanang.
Awanan ti aggunay dito'y balay. Free service no more! Day tangarod maglaing ti pampanunutek. Ang mga numaikawa ako. Ah, ay nawaw. Nagtagalog kayo matananang. Ah, ay kat oo ah. No apay ngamin, pinanunod da pay lang ti agpatakdar iti balay da ah. Jakman amo kadakwada. Uray siyak. Nakla at akmula ang iniibagbaga ni Manong mo ti maipapan iti plano da. Hay, awanan. Itapay laang. Madanagan ako, nanang. Ay, wan nga raud. Awanan ti free service no lumasin da. Kumusta mo ti kalapaw yaw, Rhea? Dandan ni malpasin, nana. Ay, kamaw dyanan na. Lumasin kay mutla ngayon. Wan nga rod, nana. Saan akong amabannog unay? Noan niya tinagdala na am kabayatan ti panagnaidyo di tabalay ti katugangam. Kasta mo laang tinapadasan ni Merlin aka anak iday. Saan ko laang ngay bagbagakan ka? Tama nga no panunutom adadaulok ida. No kasta, pinagbalindamat laang ababaunan ti kaanakan nyo, nana. Wan, katkaskan ka. Nagululimik laang ni Merlin. No daduma kat iyayabda ka no ti merienda kan kwa na. Hindi da mo pag meriendaan. Naimbag ko na mata nakaurnong daadagaws. Day tangarod, nana. Makabannog mo't gayam. Wan mga maing. Oray asino pa'y akaanusan numapunwan. Agreklamo mo laang. Nalpas batla ang tibalayo, Rhea, anak ko. Wan nga rod, tatang. Makainanakan, makaangis matlaangan da tao. Ay nawaw. Anda ka di parikot. Narigat matgayam ti makipagnaid kadagiti katugangan, tatang. Anda ka di dakis ngay naramid na kang ka. Awan mo't kit di, naamiris ko laang asabali lat tanubukod mo ti balay apag naedam. Sa anak ngamin ang makainanaan na saya at itibalay ti sabali at tao. Anya? Tijak pa'y kayat kadagiti katuganga, kat ayabandak amangan, wenno agmerienda, ngumdidak mo laang ibingayan. Ay nawaw. Kas tatar aramidan na kang ka. Wen, tatang, ang awan karbangak nga agreklamo, talibre mo't ti pagnaedan mi ichay. Masaksakitanak laang tunggal mapampanunot ko. Takasla saan akapamilya ti pangibilbilangan da kanya, kabayatan ti kaadami ichay. Agrubat kami, no, Olive, ading ko. Agrubat kay lata anya pay nga rod ngay. Si kamat ti makamukin ni Nanang. Ay kat kapilitan amanong. Tulungam ni Nanang, tapnosan amarigatan. Kano mabalin, kat sika kumati mangilaba iti mureng na. Saan bin nga alaan ti washing machine, tapno at daramatan niyo. Ay na, amok dagitan manong. Saan ang masapol nga ipalagip mo? Adda akon iti husto nga edad. Amok ter aramida. Ay na, nagsakitan ti sikat ko, nanang. Saan mo't na malmalpas ti trabaho dito'y balay? Di ka ba nagreklamo akas tatauray siya? Nabanugak mo iti nagdalos iti paraangan tayaw. Ay, may kawa aklaunay, nanang. Uray siya nga raud. Awanan ti aggunay dito'y balay. Saan mo't amabalin ang mga lata iti babaunan? Ay talaga, saan ang mabalin atawan mo't ipaswildo ta, nanang? Kaanyangay nga raud. Anusan talatan ang aramidan. Awang mo pagpilyan ta. Nay, nakabisuot ka mo't Mari Lourdes. Masuruna nga raud maray. Ay nawaw, anyamot nga iti pakasurunam. Maikawa ka, tawanan ti manugang mo di tabalayaw. Awanan namnamaan nyo nga aggunay. Ay nawaw. Apay akasta ti ibagbagam mo. Nabannog siguro mo ten ati manugang mo. Kasla isumo lang nga may ti agunggunay di tabalayaw. Naa. Manmano ang makita katulungan niya. Di ka agsao akasta tawan ti amom kunay. Ayawanin da kayo mutan ti mga rabid ita, tawan mutan ti maibaon niyaw.
Limasin mo tundareya amanugang mo, nga instant babaunin nyo mo laang. Agulimag ka, no awan na saya at nga ibagam. Kay bagbagak laang amasiksikuraanak, karkarwong kiden. Ay namaray, di yung amin pagbalinan ababaunin ti manugang yaw, tapno makalibre kayaw. Laglagi po niyaw, nga oray kasano ti kinaanos ti may sa ataaw. Dumteng taw ti gundaway amapunuan, wano maumada. Ay, nawaw! Di mo abuswan ti kinaimbag ti maysa a tao. Saan adakas ti agpatulong, ngam amwam kumamat ti limitasyon mo. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Ay, nawaw! Programa apakay tampukan kadagiti agduduma apasamak itibiyag. Mang tadrayaw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngan. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay, nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite. Awanen sa Balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Nangina kanumat ti sayo ti ita, Andrea bakit? Isumit lang tinangag ko iti radyo itay lakay. Sayang, sagaysa pa lang ti bunga ti sayo ti amulat ah. Wen nga rod, ni Manong Ricky iso ti makatsamba ita atawin. Ay, huwag nga ah. Datao nga ibot nga ta. Kaano ba't nga ta, makatsamba? Addan tumit siguro Kaano nga rod? Ay nawaw, jak amo ngam basta agmula talat na Umapalak ka nagiti pada tayo agardinero. Uray si kamot idi. Natsamba am ti mayat a presyo tinateng. Ngam gaputa para magka. Inggastos mo ti kwarta kadagiti awan ka is-iskan na abanag. At dayta ka man ako na kung bakit? Siyak manan ti stari nga di na oras. Ipalagip ko laeng. Tano agsasao ka. Kasla saan kamot at chimmamba idi. Alaw ganun, basol ko na jay. Di mo ipalagip pa. Presyo lang mo ti sayo ti pagsarsaritaan ta. Agrobata ka una nang. Dasa pa ka man, Enrique, anak ka. Una, ta ano ti trabaho nga agururay. Agabono ak manan. Manan? Manuabulan meten tinapalabas, sipod na o diyan agabono ak na lang. Sapay balitok ti sayo ti ita. Mayat ti presyaw. Asikaswam nga rod na imbag ta sayo ti amulam. Tapno makabayad kamutan iti utang mo. Way na nang. Italang manay na nakatsambaak ti mayat a presyaw. Iso nga iplanom na imbag ti bayad ti sayo tem anak ko. Una lang. Sige, agrubata kaon. Nakayumutan ti makamong agluto iti pangaldaman tayo. Manjay katunay. Lumabas siya, Ricky nakaw. Ay nawaw, nakayumot gayam dahi tanan na sa Beth. Sa dinaw tinagapon yaw. Adalanapan ko inala, iti ayan ti kaanakak. Sa anak ko maamag na dito'y sayo ti ngam dito'y ngamin ti shortcut. Nabibiit ang makadano nak ijay balay no dito'y ti pagnaak. Saan matadakas no magnakailaang na na? Naimbag ko nam ata minulaam daytoy iti sayutay. Isuan na dalos apagnaan. Basta lumabas lang nana. Si kaki dimot. Un nga min madimot ano agaramit tapay laang iti kalukuan. Dakes ti kasjay. Naawatan nyo, ti kayat ko asawan nana. Di ka madanagan, ta saan ko aburasan ti bunga ti sayutay. Agpatuloy ang mga rudan, tapno saan ka mataktak. Adapay mo ti abunuam.
Agasam man day ta binuras mo, Manong Ricky. Sakto lang, minandraw aning kao. Mayat ti presyo ti sayo ti ita. Wan nga raon, ita lang manayin. Mayat ti timing mo. Gakayo nga, kumusta mo ten ti sayo ti amulayaw? Adamat bunga na ang manmanulaan. Tinapatagakit ada maburas. Adamat ka di basit Ngam saan nga umanay day diyang ibaknang may? Ay nawaw. Sika ti adanam naman abumaknang. Ta ado ti bunga ti sayo ti amulam. Alanganan mat lang nga mapasamak na ita. Ta ado mat ti utang ko iti supplier ko. At least makabayad ka lang ta iti utang mo. Anyat ara-aramidom si Kamenandro. Apay anak kailad ka pailaang dita. Awan mo tamok nga ramida kita, bakit? Ay nawaw, mapan mo burasan ti bunga ti sayo ti amula ta Mabalin nga tan. Mabalinen, uray basit laang, maipaw itlat ta. Mayat ti presyo ti sayo ti itakat. Si kalatan ti mapan, bakit? Na, saan mabalin asyak ti ibaon mo? Tamakitang danak ita. Sige, siya akong ti mapan inton madamdama. Wala, mapan ka mo, tapno adda kwartam. Kwartak nga ron, adda bayad ti burasag. Wala, basta burasam, tapno saan asayang. Ay, ariglado bakit? Burasag inton madamdama. Mga anak labi Naimbaglangan, tada binuras ko iti sayot siyan ni Manong Ricky. Naimbaglangan inayon ko iti sayot mi binuras ko. Di adan upat plastik no kwa. Binuras mo magaya man ti bunga ti sayuti yaw minandraw. Wen, nanasabit. Adda gayam ti upat plastik ijay. Kwa, wen, nana. Uray agrugi lang agbunga ti mula mi akat tada maurnong. Mayak ngarud ano kasta. Adda maila kuyaw. Mayat ti presyo ti sayuti ita. Wen nga rod, nana. Ala, agpatuloy akmutan. Mabit man lang, nana. Apay kaday. Adda ka din nangigyaw. Ay nawaw, anya kumangay. No, adda nangigyaw ngayon sawang ko itay, Awam mait. Dahil talang ti kayat ko ama-amuan, nana. Pasensya kayo, no, nataktak kayo. Ay, agyaman ak Diyos ko. Naimbaglangan tatulang. Gumatangak man, Nana Sabet. Anyat umay mo gatangan. Adala ko yung asin, Nana. Adda, mano akilaw. May sanaang, Nana. Mabit laang ta isupot ko na kaw. Ay, gayam. Adda magayam man bunga ti sayo ti amulayaw. At damot sagay sa Nana. Apay ka di. Nalabsak ngamin nila kay mo ije waiting shed, idi na minsan. Kat adda upat plastik binuras na. Upat plastik ko nam, Nana. Wine, apay kaday. Kasla ado ta upat plastik, Di ka pa'y agyaman, ta adda mailako yaw. Mayat ti presyo ti sayo ti itakat. Apay akasta ti lang anagaway, Drake. Nanginalata mo ti sayuti, Kasanumot nga may nanang. Ay nawaw, adda ka di parikaut. Manula nga plastik tinaburas ko ita. Hindi na palabas sa lawas. Naksayan manayin. Na mga nubasit mo ti bunga na. Saan nanang? Sa balay ti atap kaw. Ha? Burburasan lakit day na iti lumablabas ti bunga ti mula kasayo ti nanang. Ay wanan niya. Ado ti magmag na iti sayot jam. Una, tayo mo ti dalan da. Shortcut ka raw. Asidag no iti sayot tiyan ko ti pagnanda. Kasano nga ruten da ita? Agarami da kiti karatula nanang. Iparit ka ti magna iti sayot tiyan ka. Ay naanak ko, ang mga noag sakit tinakamdakan ka. Adamot karbangak. Kan may saan nga ijay ti original adalan da. Pinalubusak lang ida, tanas siya nakadakwada. Agamnay, aglablabos na matayin. Pasensya, ngam iparit ko pailaang timagna iti sayot tiyan kaw. Tawan meten maburas ko asayute noon o naandak nga agburas. Agyaman aklaunay. Nukasta,
Awan gaya man ti shortcut apag naan ditoy. May mga bigat yaw na nasabit. Kasta mo kang kari kay. Pasensya kayo, nana, ngam iparit ko pa lang ti magna iti sayot tiyan ka. Apay, ada ka din ng buras iti bunga ti sayutem. Anda nga rod, nana. Ay nawaw, asino mo nga ta? Right, ati jak amaw. Ano kayo mo nga may namagmag na dito? Una yan no asino manday tang awanan baen. Burasin na matan ti bunga ti mula ti pada na ataaw. Nanginangamin ti sayo ti ita, isaan naturid da, nana. Awang ki din ti shortcut apag naan. Ano san nyo pa ilang anana? No saan kong aramidan ti kastoy? Ang mga numaibusmutan ti bunga ti sayo ti amulak. Agasam manday tamin, Andro. Uray la narabyan ka. Baso na di ariki? Na, apay ani Ricky ang kalugaran tayo ti pabasulam ngay. Wala ta may parit ka numutan ti magna iti sayo tiyan na. Anya, Inaladan namutan ti dalan ko ma. At dapat naglawa akaratula. apay kanuman. Diyak man mo ti dadya tao. Agbalan samot. Ay nawaw, grabe mo't nagbala. Adda siguro na dagsan ang makagapo. Imbis nga ta pag-shortcutan, awanan na, tayo naladan na ba't nga ro? Di anusan tayo ti magna iti sigud adalan tayo. Makaparurod. Ne, apay nga apektado ka launay. Para dalan laeng anaaladan. Adda pa'y matsabali apagnan. Adda gumorgoraken ka, anak ko. Apay kanuna nang, awan mo't dakas nga raramidag. Wen atain parit mo ang magnadag iti kalugaran tayo iti sayot yan mo. Na, imbagak mait no apay ngay naladak ti dalan da. Naglawa ti karato lang ay naramid ka, di da makita. Jakman amo kadakwada. Nagiti siguro agburburas iti sayutik na kitang agrekreklamo na nang. Narigat ti agsasao, nang runa ket awan mo't nakita tayo. Maawatan da kumamot no saan kong aramidin ti kasjay. Anya ngay magtiburasag. Kasano pa yan dayta? Naaladan mo ti sayot siya ni Manong Ricky. Awanan inayon ko iti bunga ti sayuti mi binuras ko. Anda tararamidin nito, minandraw. Ay, makapakigtot ka man. Mingmingmingam samot ti bunga ti sayuti amulak. Ay, kwa, basbasak lang ti karatula. Inaladam mo't gaya man ti dalan may. Wala, tapurasan damot ngaminan ti bunga ti sayuti amulak. Di dala lumabas no lumabas da. Kastaya? Pasensya kayo na. No saan kumat ngamin nga ramidan ti kasta. Talagang awanan, maburas ka. Ay, anya nga raw. Ano san min Nene. Sa dino ti papanam katrabi. Adala mapan ko kitain, bakit? Ijay. Itayan da tatang. Api ka di. Apay ijay. Ni bakit mo't? Sa lubsodan nala amin ang. Di ka mabutang arumwal katrabiin. Awan kabuteng ko no pagkwartahan ti saritaan, bakit? Anyat ko nam? Ay, kwa. Awan. Sige, agrobot akong tani, rabiin. Agsarita tantulangan iton madamdama. Pasyarat ti mulak asayutay na nang. Ay nawaw. Anya nga'y aramidem ijay katrabi imot tananak ka. Sa anak mo't lang nga makaturog. Anya. Tapno mabantayak ti mulak Ang mga nadaman nagburasan iti saan na amula dita. Asino kumamot nga ikat inaladam mo't ti dalanda. Ay nananang, saan akabuteng nagitagtatakaw ti aladan niya? Mayat ti timing ka. Dadakkel ti bunga ti sayuti amula ni Manong Ricky. Kisayak manan, tay supay. Nangina ti sayuti itakay. Walang supay kay. At dagayam man na nagtatakaw. Isumot lagayam asa anak ang makaturog. Ano ko? Awanan kay tibayin. Murasa mo't isaan maamula. Nay, di naktanugan. Minandraw. Kasyanak ma, kasyanak. Dungas ta, may sakamot gayam ka nagitagtatakaw iti sayo tay. Anay ko, kita amot ati naramid mo iti matak.
Apay adinak sangwan si Kaminandro. Apayasan ka pa naturog kat rabiin, bakit? Kasano ko makaturog da tao kat narabyan ka mo't? Kan may sa, apay nakatalikod ka, sangwan nakman. Umuna ka na maturog, bakit? Anya ti ilumlumang mo di taaya, apay nakatalikod ka makisarsarita kanya. Kita agman, ha? Iba't anak, bakit? At ilumlumang mo niya. Apay kas ka ti Rupam? Ano ta Rupam? Unay kan, bakit? Sino tinangdangran kan ka, At idog nga istorya, bakit? Ala, istoryaam, tadumngaga. Anyat ko namrike, dinanog mo ni Minandraw? Una nang, naranak ngamin ngagburbura si tibunga ti sayutay. Ay nawaw, apay mo't akinabil mo. Indaro mulat takuman, Lalpasan na nang, kinabil kon ti lukaw. Jaklem pagarop ani Minandro dayjay. Nasipnget ngamin so basta dinanog kulatan. Agbutang mat siguro dayjay. Kasano no si kati idarum na? Di ibagak ang nakitak ngagtaktakaw. Isuntumot lang ti mapabainan luka. Anya, Adakin ko na day tananang. Adakin ko na no ipakamo na tinaramid na. Isumod lagayam ama di tinakam na. Idi inaladak ti dalanda. Kamay samot gayam alinuloko ti aramid na. Anyat na pasamak iti mata nila kay Mau, Andrea. dinanog ni Ricky, nana. Ay nawaw, apay, nagapada. Basol ni Minandro, Anya ti basol nila kay Mau. Isumit gayam ti may isang agtaktakaw iti bunga ti sayuti ni Ricky. Anya, Daytan ti bunga ti kalukwan na. Dinanog dako nga rod. naimbag man ta saan da nga impabarangay. Awan mo't ibagbagan ni Kapitan, nana. O na yan, may samagayam nila kay mong agtatakaw. Agasem banday ta. Ay, makapaasar nga rod, nana. Gapo iti kalukwan da. Awanen, saanen amabalin amagnatayo iti sayot yan ni Ricky. Di namutan kayat. Masapul ang magnatayaw iti sigud adalan tayaw. Basol dagita nga agtatakaw, Saan mo ta na may kat tinangisit iti aglawlaw ti matakbakat? Ay, kutgunggunam, Saanen maikat dayta? Nakababain bakit? Ay, nawaw. Itapay anagbain ka. Remembrance mo dayta. Takaw pa more. Naminsan lang may Oo, panagtakaw lata ti kasdeng naramid mo. Mangibabain ka mo. talaga ka di amay paritan ti magnay jay. Sana mabalay na makasarita ni Manong Rikay. Awanan, anusan tayo ti magna iti adayo? Una yan ayat ti kastya mapaspasamak. Di ka agreklamo ta basol yun no apay akastoy ti mapaspasamak. Agtatakaw kay tumag ngamin. Ay, nawaw! Di mo pag-interesan ti mula ti padam a tao. Agagat kakit dimet, tapno bindisyonan na ka ti apo. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.